Ассаламу алейкум, қазақ елі, армысыздар. Желіде жаман хабар тарқады. Жан түршігерлік жол апаты, 6 адам жан сақтау бөлімінде жатыр. Видеоролымыз қызықты болып жатқан болса, видеоролымызды соңына дейін қарауыңызды сұраймыз. Ендеше бастаймыз. Түркістандағы жан түршігерлік жол апаты, 6 адам жан сақтау бөлімінде жатыр. Жол апатына зардап шеккен 15 адам Бәйдібек аудандық орталық ауруханасына жедел жәрдем көлігімен жеткізілген. Хирургия бөліміне 9 науқас, жан сақтау бөліміне 6 науқас жатқызылды. Еске сала кетейік, 17 шілдеде таңғы сағат 9:00 шамасында екпінді созақ тасжолында 3 көлік соқтығысып, 9 адам қайтыс болды. Видеороликтеріміз сізге пайдалы болып жатқан болса, арнамызға жазылып отыруды ұмытпаңыз. Біздер шетелде және өзімізде болып жатқан ең соңғы жаңалықтарды біріншілерден болып хабарлаймыз. Сау-сәлемет болыңыздар.